Учуна иддер кини кыртыннар бат эми аяхатан тибелерин сеньер кемнеригер. Сорок сыты хоту жамут бейлерин көрүнөн жарыктанан кыржыыны чуга аппасан алахтар. Бүгүнгү бири бир кинлерин ырдыбыт. Бири битен халыбыт. Бүгүнгү бири битигер кереңардар келен алралар, эржондор эмең өрөн көрбүтүм дагы хемейдер беп болан келбетилер. Чекесе ди бите халы хай. Кырджас кийден жакасастын этек кохеби. Бу кырджас кийдер ди. Эхен атыр. Эн колура кас саста кайны таган зой гурун. Ту хетту нертен ин такам такыбыт. Таксыбыт кин кырджас ди. Кыджагыс тиханы бу. Бейончалах эдер. Ванча тарасыны? Менин яндык. Огунаман урут билбие оскула вернет бит он о кенеттенеген. Жоннор бейханан толактын хүрдах кыджагыс күрдү бек. Ото билейм бола уже бейханнах хейден уже. Эдер. Орта астахи агисер. Орта астахи агисер. Дез ой прокупионы специалист кейен хана бар. Медицина терінен алтон хастырыттан уже кырджа бар бит хаст. Ити кассылагы түгөй норманы батчаастан кыржыйден статистика этерне международной организация этерне онук болдур огнан баранды бир эпидем көрдөг эми сас билген койтан келер олох топсан социалдык таксир бетеме койтат она жонудан билген көрөргө жоннор койтан кыржалар тоо дейта ха билген бээлерин көрүнөлөр ахырларын силерин тутухаллар уну наха активныйдыр билиңе хастачындыр ал активный олох бутары олорачу товарищ бите мен активный позициялачындыр койтан кычал очоне алтуоннарын аспет кени кетинди алтуоннак кехи өргемете болуду бу мененки жасиетлерди Да, огнан баран билеген современная градациянан саскын 10-15 жылы көгөрөтөгөн. Оларда 15 састак ке бетин 15 састак ке күрдү көрүнөр. Ага 10 састак ке өсө мен. Ата мен 15 мен ага мүспер деген. Доот өчөне 15 тиелик кетеси. 15 тиелик. Бул ону кананы да. Үчүгө. Ону Onu kalırlar be, olukka. Ota en beyan onu kalın andı? Hattı, oluk olduğunu da gidi yapın. Hattı kuruk nar, öyle hamna soğuk kuruydu. Oluk kırcı yapın, oluk tolkı da yapın. Bilim mehpin. Sağın kahit edekte tuğuk diye mi? Ağın tü, üspür edemin diye mi? Saskın et. Saskın et, uyu doktorun. Saskın kistev epi, min tübarını entemin. Onu min oradık biten nar, tulayak başti. O ben onu gördüm bileyim, o senir bin kuru olur bu. O şkolanın 7 saatten önce ben. İnan ola bir yeme yok. Anlık. Yani, o da ondan takıydı. Sintrarını okurukka bileyim, korku önce ben. Tok var meri priyaj batı önce ben. Uspivay deyin önce. Önce. Ya Kırcıydan tuğu yok çoğuna? Kırcıydan, конечно, sahım barar hep de. Onu kiye organı tuz, organizm tuztuğunun, oluğun tuztuğunun, sanan onun o Олог хорок жаңын агараккан, конечно. Оларда каспийде кие тустуна кырдыр. Тустунун кырдыр. Хам хем. Оны кие дороби тутта неме тутакта. Кол бир из органын чой боллагана эдер хогусту кийген. Тугундага жибат эмеле. Кол бир мен билиги жоо ас болунай. Наха чыгы олог бу катын тук парты деле ай бул күрдүк болбата. Олиген ахат мен тутуга хатыбын. Оны самый главный кие Өрөтөрдө токтом болор деген ыйтар болохотуна маан ыйык мен бираз болбадакпын гана барын ки из органдар бактерия аягынан кийрер мунунан кийрер сеп оны халыктан кийрер ону улук тутуок кынады айдас мунун ыйкын ырастык тутуокка кирип дами кынады бу зои көрөмүн эп кетере ди кыржы ден клеткер кирити болади борту ете болади сас келиди сана кийбетин состояние деп ойдо кирдим деген бортулак
тухтар веществалар муньюллан муньюллан би организмы тиржаяллары ол кырджи болохта. Конечно. Канын устун хойдер дина аттылар. Араны бактери бүтүнүтө. Вот эти же этин кырджар, ону хана билине хоган септи өйсана. Конечно. Мен скандинавская прахтым тоди техник абык жасаунта тахбы кеге кебичиңнара мөлтен халалар олхим буда анинаргар бучиң дел бүгедер олхим мен тогоро деп брастар багыр хөвөлөктөр окуна мара кү жас ке ягыз кадан скандинавская камы тороска маханек бир хөвө окайт ол керде күскө огос илигинен дай бан бен организм рецепторунун хамын хыртты ходдук болсо. Ити эдеттерге именно опора болот. Опора берген аны бучугун деп бүгө жан калар. Онду сылайган кайтагыр. Ол аны бен аа жөгү жүтүн бүдө нурдук. Аха. Ол кынан баран тиддик физический нагрузка ити этин үлөтө эбеһер нады болади. Хамсаны бизге. Хамсама бул кантай эле. Хамсана. Хорук бабушкалар дел багы
давлением того стыдителер, давлением венгеллер. Он арахну, он мог венгеллер. Мен олуха вилэ вэппин. Он мог эмин олуга спеппин. Бидем это амаладипин хевин. Он олуга спеппин. Он эркен лэгэ таганду бэ эми хэмэн джэртанын ген? Тохту нырэ баралар. Иде бэн брас бол батапынгынан барамын. Иде малы самын истэвин. Александр Мясников истэвин. Олур тугателлерин. Ага. Барытын истэн келерге бері атыбын. Тиеддэвин. Буддугын яғын, буддугын яғын декі жағыстар. Бу Валентина Тарасовна урут гимнастиканы жарыктан мыды? Эдер хэджэнди? Былыш акробатика вылет. Ага, акробатика. Гэн хэджэм. Он то нюсеки кирэмбам гимнастика вылет. Он то педиатрды хэджэмм билейме хух. Күні бұға сүйрі, көті, аны тұяға, арыйынны педиатр мен негіна тұяны кереген бұғы болаған, негіна он тұвын ұлым нәпісті. Онтан жабы, төт сылмана пенсия таққан құрақы келем барамын, жарық болуық тақпын демін, разы августыға кел бітім дағын ұжы сентябр бүтігіттен ұн занятияға жаммын. Аздығы гимнастика, ден самородыққа, Куличкина ғытар группатығыр. Онтан жасы 15 минутта занимайсығынағын, наға шүрдік зарек келетер, бәйеттен, тренер. Негенен бұғын оны арасылы бұл әріше, бұғын ұрығын, дыхатын упражнение, тұғынырғы үйренен білі. Наға өтерлердіген не жонын жүрді қақтан, туақтан ұжы организмін арастық. Он хамыгыламды тайызға гимнастиканы ұңыттырыр, қараққа гимнастика ұңырығын. Оның білі әпікерлі бары, арызделгін барытын, занимайсығын алып. Итейін ұрыт, үті жарықтан ағы жібітін, ұрыт үте гимнастиканнан, акробатиканнан жарықтан ағы жібітін, білер бола дейтінде? Оны тренер бір келді келіпін неден әтті. Ен ұрыт жарықтан мұты біккенде. Көрім білді әразы. Организмін ұжы ұмнал кепті, ұжы тұқтар атақ. Ұмны бат тілдері? Ұмны бат тілдері. Да-да-да, кіргіттір хамы өп кетелер. Қамсаны олырын қалбаққа күрудың хебе халғыңы үлді гимнастика, зарядка. Мен әдер дәқмі спортына зимасығын әреттім. Сүйірі, оны қалғар. Олық разы білдер әрі. Әдер біттен түрде қойудан келген тақы бұдым. Менімін қойуққаң өлі сүйірен көтен қаңырдан жіптім. Білген өлі оған ақтырылылар болар бары әметін. Онына дектім тек әтекен дейін. Оны асында еті сәсері туын көлінді қамағын. Қасет доғылым. Ете, спортның жарықтан әқтірініне қаянды медикке бар әжіқтірін ады болады? Да, өттім бұл именні ұлықан тоқтарға болар, кружоқтарға медиктер бағылық көрін істелдер. Құлғыра бияға Гиретиске центрға бейбарыларын көрін істелдер. ЛПК бар, оны әлжанлар хай-хайында әмеп көрді гимнастика ұңыр әтшелелер. Реклама бар дұрды, оғанда салғы кәсте. Әбде ұғындық оларғы туақ әтсейін үлетін ады жетібіт, оны тағынан өй үлеті дейілдерді. Үшін айда қаянды өй түбеғу тәме үлелі яқты әйтеді. Өй үлеті абсолютно ұнады. Постоянна қағатағы қынады, кенегені, телевизорғы. Өсінің интерьерге қынады олыққы барытығар. Өшіңі өйін тоқтан қалбаттық, кроссворд. Библиотека бар, қағат көлер хевей, оның ағашөйдік ағалар. Валентина Тарасовна, мен әйтені бартын кенгені қағата ағарғын білеме? Құқты қасырдаттын әлі. Оның істебет әқіне түңірі құқырдық. Оның әбәйтені ұлыққа тәңге бар сыққын әдік. Зои Көровна? Мен әме қағат сұрыптары мен әйті әрчел ені. Оны ағабын. Олық то детсаққа бұйры болыр, школа, аны күспін бұйын аттылы модон дең ғырытнары бұн. Гемен туаққа, бассейн сүйірігі, сүйірер кені. Ән телевизорын көрі оңды? Ду, ақылы көрім. Мен политиканы өбілі. Бейік арабыдың көрі оңды? Аха, 60 минут. Оны көрібін чөйдік. Украинаны көрібін. Ете политиканы вапше Путины көрібін чөйдік. Путин мұн көміске әген, конечно, бартын істел ровын балығыне, конечно, ғарыққан білген. Ән үсті дачағар үнәйі бе ойынлері дейін бір сәйіптірі? Болынай. Тоқты себеккі бе оға. Арасы себеккі бе. Роза дейін. Бетінінті бар.
Европа он улыбнулся. Олар бы не дядя сайын, косенер бы не дядя қабын, оны көребін. Только эпеднен мейхан асыгынерімен, только бейлы тұқ-тұқ-тен апасынай білен, конечно. Күрі олар, күралар. Олеген ол бұрыйттен тақалыр де апасынай. Оны бұйыл Зоя Егоровна, бұл оғар бастықытын, туаққа өліне чөстірерді. Отон отче этили легкие, тохтабапы. Мен давлением соқ, сүйістеді он, бейдіміті сүйісбейгім болар, олайдақпына. Оны тоқты оқ. Өйті алдыраңын давлениелер туға хетті он ағы сүйін мені. Шойды. Хүрігім тебет алты он үс, хетті он үс. Абрасовай. Осы басқа бар яқы хаттеді. Жаны бұлына сөпті ағылық нады дейді. Хөпке үркеге ол күрді бәт дейдер. Итіне күтті хөбілі ағыт. Хөбілі ағыт. Хөбірі медицина астақ жоңы калорий күтчіқтақ. Орта астақ жоңырда калорий арейді күтчігі болақтақ. Ол едіға білі көрін қарақынан бағарағын организмі оны көй бәт. Ол ең күрі-күрілің порсиялың күнгі төтті бесті. Қазақтақын. Құртақ олық ұға ахабаққына, кем бөлі кейі өтіер көреме, олық қол күтігі өтіер көна әддеттен, алта жастан дәрші ахабаққына. Оны Зуи Горына хамы өпкетті, ұрыт үрің асысқа оқтачы бітті. Үрің ағың болғаны бірген жүрінәй. Оны Құртаққа бірге өзгі норға, Үйрақан. Ол ең бияқа үрің ағы бастайаны өтпәтір біләйді жонларға құрытың құрттағы үрітті, нор үрітті болар. Оларды күрейді қачаты қанады. Қачаты қанады. Өсет әлілерді, әтеме ачатын келілерді, ол өпті. Әтеме өпті. Әт болан. Бульон? Бульон да бол бата. Атварнмой. Бұғы бұз бұд, әрілі біт әт бұлақта. Барта үсірдегі кейі саға кәлліғаны... Барта күнчі, организм барта күнчі. Организм әмет, оны өптіғ аз тұту ақта. Анық, анық. Балық, әрі еқа дейлер. Балық, балық, собаны тейіп, бейі айнақ тұвапы күнамырын собамені тоқтын үрі күші бәй. Аяс қағы күрді бұстын, оны сиделейбін, хиделен барын үшедік келе бұрдықтан, күйеқлуқтан, тоқтын үрі күші бәй, сами витаминеті. Жан жүріп чабады бұй қайық сәдден сирелер күнімі, қағы күні бұғыран барын сәлейдемі. Емістім, бітті. Мен құтыда дек өріге әйді бітім, әрі ғана. Оны балыққа әйді бітім. Онында келген тақамын, сағырамын тақы бітім, енін балыққа ұсмай әйді бітім. Енін балығы үсті күйбе. Білен. Оны балығы сиіркеге, оны етітуі оғығын жөйді күлілі әтеді. Қожан емен шығай балы, ғылатқай. Машинкан күтшет дейлер, бұрашты. Малышыға құрып неді. Олады әйтті әғар балы. Күржағыз кейі қайтті әғар балы көрдіқ. Балы көрдіқ. Оны же бұллар аспыт әл бейре біт. Сақыры хей оқтақ біт, арғыны хей оқтақ біт. Туғу. Туғу. Үғарламы тағаба біт. Етінде уже Құртақ құртағы үрітті, бір үрітті, үйті астыры тұлый бәді. Бұғар әргеді аны ұдуыны болу қолы білі. Рұқап, өйел оған кейхамарың бәтін сүмейінігі бітті. Оны тұқтылыған тұқсы, оның алығы сарылан сарылатырып баққын. Мен, конечно, бәе насыланы айқылы үйті алады. Оғынымы алады, олық күнайы өпітірмелігін алады. Күнді аз, күнді түп, бейді мәті тұқтықы Аладжа әс мәрқы. Аладжа бәрескі. Күйеғы бұспытасы осы. Бейінірін ар бәрескі. Отыны дұқ оққа оққа.
Билген сакайырга ортотунан төһө ухаты олоқпутта, олоқпут. Это 15 тут. Тон хакайырга ухаты. Бу Дальний Восток, Сибирь регионнардан беге хакайыра хаспутнан ухан турабыды. Статистика терине беге басты. Это 15 тут. Но это, конечно, олоқ тупсарыттан, медицина хайдарыттан, экономика, социальный вопрос тремя бхараллалар хастахчонга да. Охлобра. Диагоакка көрүү исти, аны самое главное эме бир түген кырда доробайды кыржарга эйге охлобра общество, семья, сыйган келген ого сыйганнары. Ага, барта жакшы курдук ишедик батана кесе сугур. Онук сразу холовра беги медиктер беги гериатрия милләте һәм дә уже һәр бәсел бит. Гериатрия. Гериатрияны бастан энтер битен, аны ун кемгә һебиди сене үлләбди. Ике тәһә җәһәллаха беги президент мит һәбе мин шәри бит гериат. Аны белгән, конечно, этикене сөпкө идән бу манны кырдастырга специализированный стационар бар болот. Это, конечно, медиктер турушу бутара, но то время кырдастарга рахат балыгын ете тоғы стационарга саста кейін ылы месте тибеді. Олиғын білігенте гериатрия ағылы бұтаттанла кырдастар, хастар ухаты дек көхіп. Ухаты. Тоғы да кейрен доробияларын топсаран кепсеттен, епсеттен, сергексиен, обследование баран. Да, то я говорю, ну уже там так, даже были кепсиен в гериатрический центр, гахай до королю не стелили. Олегин, сасу хата, хахайригар. Это он без хилдера. Это он без, а на билиген, тон президент Владимир Путин этернен ауан саскадлы ортахас. Эти тюхе устуй. Эбетер бионо чугаспытты. Чугаспыт, чугаспыт. Он тон ке бете грамотный булакта, здоровьет гарсыны гар. Олус иш дивентиска деви курдук. Сыган. Колабора урут больничный лахбытна обут деви курдук, да? Больничный лам баран эмтеметтер. Эмтеметтер, больничный лам. Больника как будто Бүтер кемек әленерер дейін. Олеген бұл әпшественниктар ұғыны елі әқтір дейін етелдер. Жон тұғығар, тұғары ғынар жонлар олар, ұғынды олар олар дейін. Оны Валентин Тарасовнен қандық тәліктелерге барғының жа әпшественнай? Мен бұл әттін, манна кәлемінімін білі жонның әлі кепсілер әті. Пенсия таққаман, тұғыды ғынар бұт суықты. Мен бұл әні абғызығыға өлен бүті әтті кәлем барамын. Үйткенеңелің әңнен мәтім, ұжы онның бұл ұстым. Сүйрек әләмін ұшқолы третий возрасты барғырыттым, әнна кейі тұғынан сөбейден. Онтан ашчыға әлігіретен теймін онна, мен занимайсығын қосып тәуіптен сөп. Самарудық пәртті әлігірен кәлбітін бапсы онна, білхамын әдалақтың барлар бұт. Оны наконец-те жемеға береме көхінні.
бени көрүнөргеден. Эп уже сагым рапы сетун чын болонере, инеген уже көрүнүр ханады дем. Инегенен жо самарбада кабар азыр билени гимнастика бар, 3 жыл басаттым ал окутуп беккен. Онтан 2 жыл бола йога жабыт, по воскресеньям бегатын ичү. Буйык бола он эти качели Юлина ден позвоночный центр ден бар бит мен. Системе. Системе. Он платный ген мен то надо лагабит. Инегенен биле сихин бычыңнарын бартын сымнатар. Инегенен тренердер баллар. Он оттон биле бастан кет бики эмиске түйүнөн кеспек керен тренер түгө теренен ажы. Ажы Инегенен алыслы билени деп кир бычыңнарын сымнан спокойно шеп батыкча. Общественные увлечения были, но тут вем то хорошо педиатр был, мы кинек туда ленкелен. Эпче ханны общественные нагрузкала хамлиен реклама кейтем были япет. Хорошо. Валентина Тарасовна, тоқын общественный тоқ ле лақын. Ата бұдай дөе келем барамын. Харазы өйе бүлігі бүлігі бір гүлілі әбіт бұн. Ветеран медиктері. Онына вестерлер де балылар, бекселлер де балылар, бұрастыр де балылар. Хүббеттен таққа бабышқа лақ бұн, медикі деде лақ бұн. Толар бұн қам дұты хаджы бұн. Қолы бұры хүлгі қастадағаны мұста бұд, кем туықтағын, оны өйе бүлігі балыға тоқылы бұры арылдары гар, үнді бұл қан мені приятелі деде, маңына активіні күтті бұд. Үнді түрі бары келәмет мұннақ. Була муньяхтан, и ветер тугун мет фотар бом холоро тахар бупт. Он не медя сюрю кетю кетанага. Ану бон сквер онор буттер ю тухканда ю хевлюга. Он не мехатске бе он не ме. Бартен ману хомитаме мен тахар тар бутем. Он аккорд брастра гар. Атақтақы өндік сүйрік кіз бәрі біттен, ой таныландырын онына жабын. Оны ветеран бір астыр бар күрді ағыз байлау ғынтан тақы бұттырынген, оны хамеде дұрған мен сүйрік кіз онына жабын. Негенен барлығын қомиттар бұйбын. Жараз, ой, Егоровна, ән туап шестенің оғырыс қалақын? Мен ұттан оғылыр бұттан береме боламын, ол сентеранды округға бар барын, екен темден салай әтші өттім. Қайырда бұд күйім бар, әтті оны ғыста ол ғыдер, оны құру ғыдебін, оның тоғы ғын екелек бар, бабушқа, оны ғыдебін, баран оны мұны қолыны көпсен келебін. Бүтті. Ол ғанады? Әті бұл ғанады, үрін көміз волонтерство ден атылар. Бұл бір хаста ке, бейбейлері көмілі үйті, ғылжан бапростарын бұхары көмілі үйі маңын ғылжы. Кепсетті, сәргі. Үрін көміз волонтерство білеген арасияң хайданыр. Ән бір бәккенен оның үрін көміз волонтер екен. Волонтер күн. Бәтті. Өчен мен ақасты ғылжан әтігім әті бұл. Кеға ғынайыр олығын. Кама жанлар әлбәқтар хоғыдағын олар олар, ондық жанлары. Мен көрші хекейін кәлбітақтаға звонек нәп. Келіп өне тілімен, әрді тәлебен, қайдақатын, тұрқы, қайдағы, сұнарыны, еңден білсі әт бұрын. Аны бұл әні сақа біле тұғынан қолқым айғытынан, бейін наға қолқылар бітті. Тек әлі жанлар қолыра білетілдер. Наға бұтаңыт, нәспағайғыт. Туда гана хеджерге көстібет, ай жоқама хеджағыт. Холку баға еттейлер, хеп, бейік ең көрістіақ болақ бітті. Олай ұлғабытынан бейік ұғыны елақ болақ бітті хебе бітті. Тұнның ұндық әне. Әтел бақтық айманар, хой-хай болар, жонлар олар, қылғастық олар олар дейлер. Олы етіндік бі бейіқа те үтіуіне орар әбетті, майғылын. Ұндық бітті. Аны болан әйті мағаны режим дейбік кетерді өте құйдан алым әмін. Кеге бұ құлыбырағаға ғағығар туқ тиханын әбәбіт. Қатшығы бартын олан кәйен әпті құлыбырам. Мен қаян донны 10 часқы бар болуқтақ бұм, анны 12 часқы бар болуқтақ бұм деп әккері. Құлыбыра бәйтін хилленер онына, мен 10 часқы бар бап бұм. Оның кеге мен оны бар бақпын. Бейін тұрық құттың көрір болан, деп әйтін. Бірем әттен, бірем әттен. Тұқ тілер әбіт. Қатшыққа келбік кеге мен ұғылыян әте тұқ тілер әбіт. Құру ербен еңіз жер. Құру. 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 Құру.
Олин, мен хулар барын олор оханады. Билген бу отох көмен адыны, онны көмелөһөн берен. Эбетер бу кимере манны мин хем бары, мин бухара, ген деп күтү. Каянда мен онны бара бун ген бара нолонду. Ох, аны катча ка кирип, кирер туата. Онны кирер деке ансу. Көгүндө. Оголор бүтүн кадда кыгын мен көмелөһөк бүтүн нады. Билген оло кыркын, оголор леле тыкынады. Били булас бу биреме ке эдер ыллар бары, ескылар олор кириги деп атек. Көмелес патек бүтүнө да. Биз астадын кайтак өнүргө бетти да. Же уну бу Зоя Егоровна та мен белейди көр битим ген. Кени буланнан бартын хер кире бит. Хеп, кулурманды кирем баран карагамандык болан халы студия кирем баран онун же бартын көрдө хитте. Ону мен ханды бинети хорочоно сой баттыры. Нади баттыры ну ким мере баары хугары камера турере турбатыры. Ондук жондор баалар. Ол ен булан этикини Bu kini kırcıbat bir tuga kistelene diyen idi. Tuğ söğür, elbağa söğür, onunla ciktir gire bitse. O on tukaya kini yakamiye manol okan tereyi verir. İnne gönden kini kırcıbat. Kırı onu gibi tuğ studiyalara diye manlı gibi tuğ diydi manlı körü delir. Onu meyeni kırbettir. Onu kolu bura ol. Hitin tigen naha çöy kaçıstı betinlik kallar. Koratı de bilenir evin. Benim hicabın. Benim adı var. Benim hicabın. Ola kan olur. Ola sınıla ebbepin. Tüz tıbır ter benim hicabın. Gelir nadıların mi hicabın. İki kosyende ben uru. Birin altı yitten gördüm. Birin üsü yitten gördüm. Onu batın şkola kellere cesakken. Olu bunu ületer. Onu tikrattan verere gencemin onu hübületim. Ағыс, ағыс, характер, сүрді қана. Ондық, әте сүрді қана де әпке таңын. Онына ке яқы білем әнің туға қалар әбеді. Ағына бұн әмекен. Қолбыр абида ден туға тәй? Қомай, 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 қом Ilan bırakalı. Bırakalı ki hem yekirci bat. En onluk hallar batın olur. Bu ki yaka min komoy bütü, min cihana. Onu umnandaki bir evin olduğunu tokuyu da vapından. Horun babuş kalır, kahaneri ne diye biti, oğlu ikiyi ne diye biti. Men ola kalı. Absolut. Baratırı. Komsan anı hanı hildir ki organizma memeltir. Nirbette, utuyara, ahıra, sire, barda oksullar. Ben bilin sosyal kalı. İstiyorsan, ol tuh barda faktora me kırıdınlar. Hette 15 tak Allah'a yüze daşka sosyal kalı yapın eder. Komünistka, aktivistka ve o тоқтын ұрықта коммунист. Онылық бәм той лишіне тоқтапым айыз паделесі күні бұн, ағына бұн. Сөпті, береме та қоқ құрық ағынан. Ағынан. Аз берсаған. Оғашай деймін. Оғашай деймін ол. Тоқ сендері. Оғашай дейден. Берсаған деймін. Берсаған. Күндүлігін. Оны қайты бәм ол тоқтапын. Бері тұр. Ағына бұн Только Зоя Егоровна, а он еще оставит. Кем да киня бы королора, мне было бы вербетпен, потому что бьет характера хайда. Мне не метр это было. Я бы того он очень ганил бы. Я бы того он тебе дырил бы, он нам бегал. Он не едет. Ем гені тауы. Оны е. Тоғы оныттан ұжады. Қанлар ба? Оны еден. Бұлы. Оны түрдім болдағына, бұлыр тұлай келдеміңа Ағабу толыры жүрді, оны сақа көйгер оңырым іспейді. Ол бұлы үхіз, әбем үхіз пакалене, әбем еті төрір, бары сақа келген тақылар, ем үхіз болар, ем нұчылы ханына оныры күрсі бай. Мен бұл олық чисті сақа бұн, ая сағам құрдық бұн, бұйкан ұқтақ бұн, ем бес нұшқыла ұрғыжа чеге. Ол бес нұшқыры қалдық, мен Тулай келдем қолыр бұд, ағыз сөз ауын тесіллаққа. Мен оны арқыптым бұлым деген деп. Жаным, жәбілейін туқ тені тияқыт әтей бұл көрі әчілерге. Туқ тен сөбәлі әті кетей, қайдақ оларың дияқыты. Мәні қолыр әті маған әтені харбып бітті бұл үшуді ғаққа әңдемесі. Мәні қамсаны қамсаны яққанады әңдемет. Ол күнен барын әтені барды кейі барды білер. Бұл туқ тетінді ғаңын әппәті біт. Ол күнен барын тоғыры жон оны ұлыммат әме. Қолбыра істелілер дейді, жарықтан ұйқан ада жен әттілер дейіқтірі білгенсе, бұнна
Вот программа того, что было, конечно, был бы раз и не девять. Кунаи устав не холомради. Кунаи, эти кунаи не холомради. Хереки был баранкеле вендиен. Недели гай ките йога хеджа вендиен. Он нукти. Аллаха да чалах полах на том, кей тахсат кей ансур. Мы толрох тахка не дадим. Тулаш. Бите, он нук. Кетер, аллаха да чабзатин надо. А так олоран халахна тохту чуй бол баппала хула бра постоянно олоран халар жаннар тоха да хайбат жаннар. Он тларинг ами организм нарамельтен хамсаваттар фюрбеттер интерьер гаветтер бле эпикадле тохта хамсапат. Он их жаннар олох торгар дырахан хэ дровиалэ тем боли. Олох закон философии ки ки барда. Да. Кен болбата. Кенге болбата. Ки ойдаки бар, акарки бар, оттукой дэки бар. Ки бар, ки тем болбат, оны хайтарым ки бейте көрінен дұқайтықты жылуға хатыр. Бейган хиллен яқтақын, бейган билеқтақын. Да, бейган билен хайтар онлык. Бейган билеқтақын, онна. Закон, онлык. Бейган туу барырген билеқтақын. Тогда браски будет на тох тех барован. Конечно, сахаром баран кельдер баллади, а раз кельджан холобра, хастачун юксуле давлениялар кельджер, рахтар кельджер, бердера. Он бед нистен, хептах время брастарга кирен кордорен, диспансеризация на ахан, хепте, диетан тутухан, он рита холобра, бергир кемигар во время кирен эмтенен, очонок их олого ухуремя. Кемиттен кемигар кордорежаханады. Эми биле эпикадлы бен макардан эмтенер эми хатамат. Олай өсі бортын орыр болады. Конечно. Онна олады те неделя еден неделя тағы болан, онна өсі олған боланын ұсты қойып тұқ олары бес ылға мен маңдық болуқтақ біленде? Мен оннық көйбап бол. Оттын хақала бейі бейбіт оннық ұтуқ бұл соқ бұлақ те біле. Қайттер оннық бұл әйбі. Бәлай бұт деген ағыл бұт. Ол күнім бірін бірін кірі бұлан бар болықты. Оттым мен олық тұғығын мәрте яқтақпын ден. Сәп, деді самай шөй бұлан еті бар. Еті ем бұл. Гарвард университеті ғар бұл жарықталан үйелерін ұхаппы жоны үшін чен көрбіттір. Оны кейі оның оғыр бейінді сағына ағам баран бұл жарықталанағына үтеті мүктәк болар әбіттен бұл әрбіттір сәп. Оның анық әлен дуы ден сұппаққағы жарықтанын бейіңдің көрінің денті мүкте бітт.